Nous vivons sous un prince ennemi de la fraude. Un prince dont les yeux se font jour dans les cœurs et que ne peut tromper tout l'art des imposteurs. Il donne aux gens de bien une gloire immortelle, mais sans aveuglement il fait briller ce zèle. Et l'amour pour les vrais ne ferme point son cœur à tout ce que les faux doivent donner d'horreur. Qui voulez-vous, mon père? Que je dise qu'il me touche le cœur et qu'il me serait doux de voir par votre choix devenir mon époux. Partout. Il n'en est rien, mon père, je vous jure. Pourquoi me faire dire de telles impressions? Que vous ferez grâce à ma témérité, que vous m'excuserez sur l'humaine faiblesse des violents transports d'un amour qui vous blesse et considérerez en regardant votre air que l'on n'est pas aveugle et qu'un homme est de chair. Je ne redirai point l'affaire à mon époux, mais je veux en revanche une chose de vous. C'est de presser tout franc et sans nulle chicane l'union de Valère avec Marianne, de renoncer vous-même à l'injuste pouvoir qui veut du bien d'un autre enrichir votre vie. Oses-tu bien, par cette fausseté, vouloir de sa vertu ternir la pureté? Quoi? La feinte douceur de cet ami hypocrite vous fera démentir? Toi, veste maudite. Pépito, mi corazón. Pépito, pépito.